Efendim Alp. Ben yandım Serkan, yandım. Hem de öyle böyle değil. Alev aldım, alev. Ne oldu? Yavaş anlat şunu. Anlamadım bir şey. Ya şimdi ben okuldan bir çocukla konuştum. Ya bu boru sistemleri ben çıkmaz diye pas geçelim dedim. Hoca da boruyu oradan, yani soruyu oradan soracakmış. Beni niye arıyorsun oğlum? Aç interneti çalış o zaman. İnternetle olsaydı ben şu anda çoktan mezundum. İlla söyletecek misin oğlum? Sen olmazsan geçemem. Ne olur buluşalım, sen çalıştır beni. Sınavı veremezsem sonum olur, biliyorsun. Tamam. Nasıl ya? Kabul mü ettin? Ne yapalım? Kuyruğu kaptırdık bir kere sana Alp Efendi. Yapacak bir şey yok. Tamam, ben sana geleyim o zaman. Zaten sizin eve yakın bir yerlerdeyim galiba. Dur. Sakın bize gelme. Alize evde olmaz. Sen atölyeye geç. Konumunu atacağım. Ben de oraya geliyorum. Tamam. Haydi kapattım. Ay. Hay Allah'ım ya. Ne oluyor ya? Allah kahretsin, bir bu eksikti. Hay Allah, ne yapacağım şimdi ben? Bir dakika ya. Niye kaçıyorum ki ben? Hırsız mıyım? Değilim, suçsuzum. Kıpırdama! Sakın kaçayım deme pis hırsız. Hayır, ben hırsız değilim gerçekten. Bir baksana ya, benim hırsıza benzer bir halim var mı? Tamam. Biraz şüphe uyandırıyor olabilirim ama gerçekten hırsız değilim ben. Sen onu polise anlatırsın artık. Hayır, sakın dur, arama. Biliyorum çok saçma olacak ama ben burada duruyordum, böyle sendeledim, düşüyordum, kapıya tutundum, alarm çalmaya başladı. Bak yemin ederim yalan söylemiyorum. Şu alarmı kaparsak daha rahat konuşabiliriz. Evet, seni dinliyorum. Kimsin sen? Ben Alp. Benim bu mahallede arkadaşım yaşıyor. Kesin tanırsın, Serkan. Hangi Serkan'mış bu? Hani var ya böyle uzun boylu, yakışıklı, tamirci. Yani eskiden tamirciydi. Sen bizim Serkan'dan bahsediyorsun. Serkan Darıca. Evet o. Ben ona geldim. Burada bir atölyesi varmış. İstersen ara sor. Yani inanmıyorsan. Bu saatte ne yapacaksınız ki atölyede? Bir dakika ya. Ha sen Alize'nin arkadaşısın değil mi? Evet. Hem de çok yakın arkadaşım. Serkan bana ders çalıştıracaktı da. Tamam, madem öyle. Birlikte gidelim. Ben götüreyim seni. Gel. Hadi. Hah, burası. Bahar, senin ne işin var burada? Ne yapıyorsunuz siz? Yolda karşılaştık. Sağ olsun tuttu getirdi beni buraya kadar. Şş, ne bağırıyorsun? Sus. Bahar, çok sağ ol. Hadi şimdi güle güle. Ay, biraz dinlensem iyi olur. Çok yoruldum. Koştur çıktım evden. Bahar, sen en iyisi git evinde dinlen. Hadi biz şimdi ders falan çalışacağız. Sıkılırsın sen. Hadi. Serkan, rahat ol. Bir 5 dakika kalıp gideceğim. Kimse görmez, merak etme. Ha bak ne diyeceğim. Madem ders çalışacaksınız, size birer kahve yapayım da zihniniz açılsın. Gerek yok. Süper olur. Tamam, o zaman hemen hallediyorum.
Bak bu soru kesin çıkar. Komplike olduğu için hoca kesin soruyor bu soruyu. Banko sorulu. Al bir dene bakayım. Bu ne ya? Bu çok karma karışık ama. Oho, şimdiden söylenmeye başladın ama bir denesene. Al bakalım. Sevdiğin gibi az şekerli. Fincan bulamadım. Kartonlarla idare edeceksiniz artık. Su da koydum. Bu da senin. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Siz niye gece gece böyle gizli buluştunuz? Ders çalışmak için. Çünkü bu bir sır ve senden saklamanı rica edeceğim, tamam mı? Yani beni burada hiç görmedin, asla ders çalışmıyordum. Hatta sen de buraya hiç gelmedin Bahar. Tamam mı? Tamam tamam. Yani nedenini anlamasam da sırrınız benimle güvende, merak etmeyin. Neyse ben gideyim artık. Sen de daha fazla tedirgin olma. Hadi kolay gelsin. Ne oluyor? Sizin aranızda bir soğuk savaş mı var? Yo, ne alakası var? Sen soruyu çözmene bak. Hadi. Hadi.